hujan lebat ya, hujan deras sehingga disertai angin sehingga mengakibatkan rumah ini ambruk karena memang kondisinya sudah lapuk ya keadaan rumahnya gitu. Penghuni satu orang alhamdulillah selamat ya, ada yang menyelamatkan gitu pada saat kejadian. Jadi pada saat kejadian si ibunya cepat keluar gitu ya. Sekarang tinggal di rumah salah seorang cucunya, masih di Dusun Cimangui. Taksiran kerugian untuk saat ini sekitar 30 juta rupiah. Ya mudah-mudahan kita berharap ya, karena memang ini kondisi keluarganya juga kemudian sudah tua ya ibunya. Kita berharap dari dinas terkait atau siapapun ini bisa memberikan bantuan untuk meringankan beban.